Update tuah ding tampi um lo i update tuah ding pakhat te ka neihmi ka van chim ta la. Cu cu si ti lio ah cun kan har taktak ti kha van chim ta ka duh i a luan ciami ah nan rak kan dawt tuk i cu nan kan dawtnak cu zeidah si ti ahcun nan neihchiah nan chawva vialte nan rak bungh i tilim operation 4 kan thok ka ah sia na vok caw a pumpum in nan kan hlut lio ah khan ei cawk lo kan rak nei i atu cu mipi hna nan tha a der ko rua tiin kan ruat. Ei ding zong kan nei ti lo tu he kan thi deng cang. A facang bak bak he kan ei i meh he i kawl chom bak hna in kan ṭhu dir cang ti kha kan update pakhatnak ah van chim ta ka duh. La tutan hi cu kan hleng ti hna la lo. Voi dang ah khan cun kan hlen tawn hna le mipi hna kha a sining te bak in ka chim cang la. Cu cu zeidah si ti ahcun voi dang ah khan cun mipi hna hmai ah kan ba bak lo, kan tha chia lo hi ṭangṭual mal ko hna usih ti kha kan rak ti peng. Mah cu mipi kan in hlennak hna bia bak si. Minung kan si ve i kan ba taktak. Kan tha he a rak chia tawn. Kan lung he a dong tawn. Sinain cu chungah cun mipi kha nan tha chia la kan ti i kan rak chim duh bal lo zeitik hmanh ah. Cu cu cheukhat nih khan a tak in nan i ruah le kan ralkap hna he an tha ba lo tiin nan kan ruah tawnmi kha tuzingka cun kan hlen hna tiah biahram van domh ka duh. Kan in hlenmi hna lawng te si. Minung kan si, kan tha ba, kan ngaih a chia thiam, kan lung a rawk thiam, mi thla kan si lo ti kha van chim hmasat ta ka duh. Minung hrinfa kan si ve i nanmah bantuk tein kan tha ba ti ko ahcun nanmah nakin kan ngaih hna a chia deuh. Kan hawikom, kan pawngkam ah ummi kan ralkap hna nunnak an liam caan, nunnak a kan liam tak caan ah fak tuk in hliamkhuai an ton caan ah kan ngaih he a rak chia tuk tawn. Nannih cu a langpar in nan ngaih nan kan chiatpi mi tiang lawng si i kan ralkap hna ram chungah a ummi hi krong i ummi a pawngkam i nunnak a liammi hna an um le bang ahcun hei tuak law na pawngkam ah nunnak a liammi um ah zeitluk in dah na ngaihchiat? Hmunkhat te ah ral a tu ṭimi a kap ṭi bia i ruah cuahmah mi nih ruah lopi a nunnak a liam tikah ngaihchia lo khin um hnga maw? Lungrawk loin um hnga maw? A fiang tuk minung fa kan si kan ba bak hei ti kha van chim ta ka duh. Mah lawng ma kan ba ti ahcun kanmah lawng kan si ve fawn lo. Cuti ti ahcun kan ral hna a simi zong an ba i kanmah zong kan ba i kan za tein kan ba. Nan kan dawt tukmi chungah hin tak ti ahcun ralram ah kan kal i kan ralkap hna tampi cu ralram an phan i hliamkhuainak an tong i an rak kir. An i thlop an i thlop i an kal ṭhan tikah an thisen nih a tlinh lomi tam tuk a um i an thazaang nih a tlinh ti lomi tam tuk um. Cu bu cun a ba thiam kan si lo an ti ruangah an i hne i ralram ah hin an kal. Atu lio ah ram chungah cun atu hi zing a si tikah a kik ngaingai. Mah bu cun ralram ah zing thlu lo, zan thlu lo, a kik thlu lo, a lum thlu lo in a lum hna cu um lo khan si. Mah tin cun ral an tuk tikah kan ba lo timi bia kha lih lawng te si ko ti kha a pakhatnak ah van chim ka duh. Cu kan ba kan ti ruangah cun kan i din la maw ti tu cu si bak lo. Zei ruangah dah cutluk a ba ko mi nih cun nan i dinh ko ne lo ral cun nan tuk peng ne zei ruangah dah nan i hnek timi kha okay van langhter ta ka duh. Kan i hneknak a ruang mu a um khawh, biahalnak um khawh caah a ruang te van langhter ta ka duh. Zei ruang dah kan i hnek ti ahcun a pakhat ah kan i hne. Cucu zeitindah zei ruangah dah kan i hnek, zeidah bia kan i kam, zei bantuk tlaih in dah, zei bantuk tuah bu in dah bia kan i kam timi kha a um. Aho paoh CDF chungtel simi paoh CNA, CC chungtel simi vialte nih miphun thantar tlaih in miphun pi IO i kan hmanmi thantar tlaih in hi dothlennak he a dih tiang kan kal hrimhrim la timi bia kan i kam cang ruangah zeitluk kan thabat zongah ral kan do i zeitluk kan thabat zongah rian kan ṭuan i kan i hnek zongah minung sinak in kan ngaih a chiat tuk zongah kan i hnek ṭualmalnak a hrampi pakhat cu kan luh le cangka in hi dothlennak hi a dih dongh tiang ka ṭuan lai i ka miphun ka leirawi hrimhrim la lo timi bia kan i kam cang ruangah hi dothlennak ah hin zeitluk kan baat zongah tei kan maknak a si ti kha va chim ka duh. Le cu chungah mipi hna cah kan duh ko hna. Kan ba tuk kan ti buin tei hi kan mai i nan kan pek zongah ral kan do lai. Nan kan pek lo zongah atu ah atu hnu in a ral caan nan kan pek ti lo zongah kan do ṭhiamṭhiam la. Ral hi kan tuk ṭhiamṭhiam la. Cu tikah kan neihmi a dih tiangin ral kan tuk tikah nan fale kan harmi nan kan zoh khawh si ahcun a langtlang in kan chuan ko kan thongkhak hna ko media cheukhat nih hlawknak in ca an ṭialmi lawng kha rak ngai ko u. Cu cu a celh ve lomi nih kan bawm u ti kha hika hmun in ca kan duh hna. Kannih cu nan kan pek ciami in ral kan do la. Rithai si zuar in ral kan do la lo. A thiang lomi tongh in ral kan do la lo. Nan kan pek ciami a thiangmi tein ral kan do lai i cu nan kan pekmi nih a tlinh lo si le a tlinh lo ningin kan nan kan pek ciami tiangin ral kan do lai i cutin cun kan kal ko la. Cucu mipi hna nih nan kan zoh khawh si le atu bantukin a leng sawhsawh khan kan zoh ko nan kan zoh khawh lo si le tilim operation 4 kan thok ka i nan kan dawt bantukin a thar in kan daw ṭhan rih u ti sawm duh hna. Namah biakhiahnak cungah sila cu chungah ka lung ṭha lo ngai Thantlang in Hakha karlak ral kan tuknak ah siseh Thantlang khua chungah zeimaw caan te ah khan sunghnak kan rak tong. Cu kan ton lio ah nan rak zai tuk tikah ka khuaruah a har. Ziah Krong i ummi hmanh nih kan zai ngam lomi zei ruangah dah online hin mah tluk an zai hnga tiah ka khuaruah har. Kan pu le hna ral ral thiam lo ruangah sual kan phawt hna. Santlaih lo ruangah sual kan phawt hna. Kei cu ka, ka khuaruah har ko. Ziah zeitindah hi bia hi kan chim ngam hnga? A tak ti ahcun kan pu le nih hin hi dothlennak ah sungh an duh ve lo dong aw. Kan sungh lonak ding, teinak kan hmuhnak ding ah an thiamnak dihlak, an thazaang dihlak chuah in ral an tu i CNA, CNF kan pu le a lian bikbik pawl khi Thantlang phan lomi an um lo. CC chungtel upa upa timi a phan lomi an um lo. Cutluk cun tei an ma na tein kan sungh caan ah khin nan thiam lo tuk nan kan ti ah hin kan khuaruah har. Nanmah lei in nan kan dirkamh mi teh zeitluk tiang dah a si? Nan kan dirkamh mi a tlawm tuk kan ti ah nan rak duh lo tuk ve kha aw. Tak ti ahcun tangka kong kan chim deuh si ahcun tangka lawng nan chim le nan tuahmi hmanh zeihmanh si ve ṭung lo reform hmanh nan tuah duh lo nan kan ti peng. A si, atu tan ah hin do, hi dothlennak ah hin kan ti khawh tawk kan chuah i ral a tumi kan si sungh ho hmanh nih kan duh lo. Nan kan pekmi nan kan cawkpiakmi hriam hi a tak ti ahcun kan i ot ka ahcun Kan i ot ka ahcun Lai meithal thonghrolh in kan kal i atu ah auto nan kan thlenpiak. Thonghrolh i kan kal lio ral teinak nakin auto kan kal hnu ral teinak a san deuh nanmah mipi mithmuh bak si ko. Kan hawi nih video zaihnak ah an hmanmi dum titoihnak an hmanmi darung ka fami tete nan kan cawkpiak lio nakin atu ah a lian pipi nan kan cawkpiak tikah kan ṭhawn deuh cu nan theih dihmi si ko. A pakhatnak ah hi teinak dingah Pathian, a pahnihnak ah kan pu le nih raltuk thiamnak an thlen ruangah si hrimhrim lo ti hi fiang hna usih. Pathian si a pahnihnak ah cun zeidah si tiah cun ral kan ralkap hna hman dingah hriam ṭha nan kan cawkpiak i mah cu kan hman ruangah si ko. Kan pu le hi an i thleng bak lo cu anmah ṭhiamṭhiam an si cu. America nan ralbawi ṭha ṭha khe rak tlun in biuha an kan suaipiak mi si lo. Nan kan pek mi a ṭhawn deuh ahcun kan ṭhawng deuh la ti kha hika hmun in cah kan duh hna. Atu ah nan kan pek mi hi hi tiang lawng in kan kalpi rih u law hi tiang lawng kan si la. Hinak ṭha deuh in hriamnam kan bunh piak ula kan ṭhawng deuh chinchin rih la. American ralkap cu ramdang ummi nih nan theih zei ruangah dah an ṭhawn? An ralhriam a ṭhat tuk ruangah le cu ralhriam ṭha serthiamnak dingah fimthiamnak tam tuk an cawn ruangah an nih cu ral fimthiamnak le ralhriam cawk khawhnak dingah budget tampi a hmanpiak hna ruangah a si. Tutan ah CC ralkap pawl an ṭhawn khawhnak dingah budget tampi kan hmanter ve hmanh u. Hinak in kan ṭhawng deuh la. Nan kan hmantermi tiang nih hitiang ral kan tei. Atu ah nan kan hmantermi a tlawm tuk ti kha ka chim duhmi si lo. A tampi, a tampi mi chungin mah tiang hi kan ṭhawng. Hinak tam deuh in kan hmanter rih u law hinak in kan ṭhawng deuh la ti kha cah kan duh hna. Hinak tam deuh in kan hmanter u. Atu ah GTRO kan hruaitu te nih an chim lengmang. Hika ramchung lei in hruaitu zong nih an chim lengmang. Million in 1.2 million hrawnghrang kan hman cang ti si i 1.2 million kan hmanmi chungah Hakha in Thantlang karlak lamthlur mah tiang teinak kan hmu i Thantlang khuachung zeimawzat teinak kan hmu. Hi hnu 1.2 million kan hmanter u law Hakha i nan pek ciami he cun Hakha kan tei la. Mah cu thazaang kan pek duhmi hna si. La Hakha kong tu kha cu a hnu ah kan peh te lai i a bik in cah kan duhmi hna cu kan ba tuk, a ba tukmi minung kan si natein kan ba tiah kan rak in hlen tawn hna nak a ruang cu zeidang si loin a ba thiam kan si lo ruangah kan batnak zong mipi hmaan ah kan rak chim bal lo i mah tin tein kan rak kal. Nan kan pekmi a rak tampi ko, natein atu ah nan thazaang a zor deuh hi. Teimak van chuah rih u. Thantlang kan tei khawh nang he kan ṭhawng. Hinak tam deuh in kan pe rih u law hinak in kan ṭhawng deuh la. Vawleicung ram ṭhawng an ṭhawnnak cu an ralkap hna caah budget tampi an chiah ruangah an ṭhawng. Cu ve bantukin kan ralkap hna caah budget tampi hmang kho ve ding in nan kut samh u law hinak in kan ṭhawng deuh ko la ti kha a voikhatnak ah ka chim khawh law lunglawmhnak tampi ka nei.